Abantu agira inkoko, abantu agira imbata, ibikoko byinshi bitandukanye ku isi ngaha ahindura. Kumbe je nasanze jewe ndi mu mugwi w'abantu bashaka 5000. Imbwa. Down yahinduye imbwa. Ega mu joro ari morale, ntare twagira morale mw'ijoro, tugasangira nyene. Wagira morale none nka kujya twara twumva ibibwa mw'ijoro bigenda birakoma induru, hari ukuntu bitera morale, namwe bwe waragira muri iyo chaîne nyene ya morale. Ega turi mw'ijoro, kubera zirya mbwa twarayaga rero ururimi rwa urya nyene, ahantu tuyaga tera histoire, ati biri gute none ntare, none umeze bien, ari imbwa tugatera inkuru, yambwira ati umeze bien. Umva, je nabona ko umenga ameze neza, kubera sinabona ko nabona ko ndi mbo, abantu babona ko ndi imbwa, mbwa je nabona ko je ntari imbwa. Kandi bijya bihe twari tubayeho neza, twari nka twari aba pro, urumva, twari aba pro, kubera ibaze guhura na Lil Wayne, man, ari imbwa, numva ko ari ubu pro. Je ndumva ivyo bintu vyawe. Ariko rero muvuto ivyo vya Sali sali bakunzi ba Inyishu Media, murakomeye, meze fresh, muri good, meze okay, meze neza cyane. Jewe ntari Jesus Carmelo nkuko mubona ngaha anye, so murambona ndi kumwe na wa mutipe nyene, umuvutuzi ni wa mutipe nyene musanzwe mumenyereye yahindutse imbwa. Mbe ubu urashavuga, muvuto? Umeze neza, naragiye baransengera, umeze neza, ndashima. Uyu mutipe rero mubona nga anye yari yaragize gute? Ntiyavuga. Je naragenda murabi iwabo, mbona ari muri casting z'ubupadiri, hajya niko no bivuga, wari wabaye padiri. Bo sinari umupadiri, kubera zijya ari impuzu ushobora kwambara asa n'ari padiri, gusa hari ikintu kimwe nashaka guhinduka sisi n'abandi bantu, ndwanye n'abandi, kubera ibyo nari nabonye yana biruta ivyo nize kabisa. Ibibazo umuntu Ivyo wabonye biruta ivyo wize. Iyo ndirimbo ni indirimbo ya Mukombozi yaririmbye, yavuze ngo ivyo yabonye biruta ivyo nize. Rero nawe wize iki, wabonye iki? Bo jewe ico nabonye narakibonye, urazi. Urashobora kutwibira akabanga ukatubarira, ni nje nabonye ibi n'ibi n'ibi, basi ugashinga nk'intahe, kuko ndazi waciye mu bihe bitari vyiza. Bo jewe naciye muri vyinshi. Bone irya misi bampinduye kujya kuntu bampinduye imbwa, nivyo je nabaye imbwa vya vrai, nabaye imbwa hamwe jewe nyene nabona ko ndi imbwa, nabibona ko je niravye nabona ko je ndi imbwa. Imbwa. Harageze igihe je nca no mu bantu hagira isoni, mugabo nari umuntu. Uri imbwa none ubonye nk'umugenzi wawe muri kijya gihe wari uri imbwa, ukagenda uri kumwe ubonye nk'umugenzi wawe, warahagarara basi ukamuraba, basi ukamuramutsa? Bazima kuba nabonye ndabona munsi kandi atasha kuntahura, hari unabona nkamugisha mutakambere namubwira igana naravuga, ashaka namubwira ukuntu jemerewe n'ukuntu bangize, mugabo akabona kumenga akabona umenga ni imbwa, mu baca abona umenga ni umukoma. Bana ajya ku isoko mu Kinama, agenda haciye mu ijoro, abantu baranjako inyuma n'amabuye, abana baguma banyiruka inyuma n'amabuye. Kandi ari abagenzi bawe. Babona ko n'umukoma, ubona arasa n'imbwa nyene, igana ari imbwa. Pole sana. Ariko rero inyuma ya bijya bintu byarabaye, twebwe ntitwigeze twongera kugira kuronka amakuru namwe kuvyerekeranye nawe ukuntu wahindutse imbwa, kugira ngo tubashe kumenya ubuzima bw'iwawe. Hari n'uwo twumvise yakuguze, arakugura ngo aragutunga, ngo mugabo ngo arabura ukuntu wuguruye portail uragenda. Erega jewe mbo kubera nari imbwa, mbwa je naravyumva ivyo bavuga, no n'abantu bamfashe mba barangurisha, kubera sinashobora kubivuga, babona ko ndi imbwa nyene. Ariko rero hari abantu usanga hajya barozi bo mw'ijoro, benshi babona ko ndi imbwa, barabona ko ndi umuntu, barabibona bagashaka kuza bambonye nyene bagashaka kunyegeza, mbwa barabibona ariko jewe. Kumbe warubuye n'abajya abantu bagenda mw'ijoro muri zirya mbwa zigenda, hariyo bari abantu. Yarabo twahuye n'abantu bwabo ndi hari ngaha kw'isi, hari vyinshi, hari abantu ngaha biyambitse urukoba rw'imbwa. Mw'ijoro baba ari abantu turabonana, kubera je ntari bwiya esprit yabo y'uburozi, mbaje bari bampinduye mbo barambona bakambwira ati bana wewe none gute na wewe kumenya uracatinya, wewe uracinjira mu mwuga. Ati, ni hatari wangu, ni hatari, ntareka gutwenga, ni amenya gutwenga ari ayawe. Rero vyagiye rero jewe nahura n'abarozi benshi ba Kongo, aba Tanzania, abo mu Rwanda, ba Sarongo bose twarahura. Je nwenze ukuntu wahora wiyemera wibabura ngo je muvute, ngo jewe ngo uzomubare, ngo Aisha ngo uzomubare ibi n'ibi n'ibi. Kumbe rero warayemeye rero ubu rero guhindurwa imbwa ko bibaho ari ivyo. Burya nivyo, ba Sarongo bose ajya ni imbwa. Barya batipe bose tubona. Twarahura mw'ijoro ari imbwa nyine nyambwa, gahega wene ntavyo wemera, ndabikubwira tukayaga. Oya, none tubarire basi. Bakuga. Ehe, tubarire. Turumva abantu iyo bagiye muri rya système nyene wari wagiyemwo, ko hari igihe ubonamwo abandi bantu. None nta bandi bantu uhora ubona nk'aba bantu dukunze kubona mu mateleviziyo, rega usanga bakoresha nk'abifititi, ntawe wabonyemo? Mbo jewe banabonye, mbo mu bamizisiye arabona novugira ngaha. Oya, bavuge, ndagusabye. Oya, bavuge. sinavuga. Fizo waramubonye? Umvirize, nabwira ngaha, mugabo rero oya, ni kumena ibanga hajya umuntu kuvuga umuntu ibyo wabonye, kubera ibyo bintu ndabivuze bashobora no kunyica. Ega je barambwiye amabanga, mbwiye ati wewe urashobora kuba winjiye mu mwuga utawuzi, kubera bibaza ko na jewe noba nagiye mu mwuga, mugabo je nahinduye imbwa mwana bishatse, urabizi. Gusa bwari ubwiyemezi bwawe. Mbwa barambwiye ati ibi bintu ubonye ngaha, kubera baravuga ko kumubona ngo barahinduka bumva mu ijoro abimbwa kubona bakaba abantu. Rero acambwira ati ibi bintu ubonye ngaha ntuzivugira ahandi, ubivugiye ahandi uca urupfuye. Mwana je nabonye abasitari benshi bo ngaha nabo mu bindi bihugu bibanyi. Kuba turayaga. None bimaze kugenda kujya anye, Aisha yarahavuye aza aragukurikirana, ko twaherutse bigenze kujya anye? Abo Aisha numvugire ngaha man, kuba toshobora na direct. Aisha n'umuhimbiri n'umugesera. Kuraho ntaku. Kumbe Aisha Urabona- Aisha abo yahinduye imbwa ngaha mu Burundi ni benshi. Ngo rero twibira akabanga. Twarahuye na benshi. Mwibira akabanga, none byagenze? Umviriza, nabwiye ikintu bimeze rero. Urumva abo Aisha ni umurozi wa mbere ngaha mu Burundi. Aisha nyene urya Aisha? Nimba wowe utamuzi, wowe nimba kuba mubona, ndibaza mubona mugari bigari nkazana ibisanzwe. Tuyaya. Urya mukobwa arafise pouvoir atwaye mwijoro, abantu baba bihuna, abantu agira inkoko, abantu agira imbata, biko byinshi bitandukanye ku isi ngaha ahindura. Kumbe je nasanze jewe ndi mu mugwi w'abantu bashaka nk'5,000. Imbwa. Dawuni yahinduye imbwa. Ega mu joro ari morale, ntare twagira morale mwijoro, tugasangira nyene. Mwagira morale. None nka kujya twara twumva ibibwa mwijoro bigenda birakoma induru, hari ukuntu bitera morale, namwe bwe baragera muri iyo chaîne nyene ya morale? Ega turi mwijoro, kubera zirya mbwa twarayaga rero ururimi rwa urya rero, ahantu tuyaga tera histoire ati biri gute none ntare, none umeze bien, ari imbwa tugatera inkuru, yambwira ati umeze bien. Umva, je nabona ko umenga ameze neza, kubera sinabona ko nabona ko ndi mbo, abantu babona ko ndi imbwa, mbwa je nabona ko je ntari imbwa. Kandi birya bihe twari tubayeho neza, twari nka twari aba pro, urumva twari aba pro, kubera ibaze guhura na Lil Wayne man ari imbwa, numva rero ko ari ubu pro. Je ndumva ivyo bintu byawe. Ariko rero muvuto, ivyo byarabaye, harakaba nyene nkuko bakuroze. Gusa ubu ndibaza waratahuye, nkuko wavuze wabonye vyinshi, ngo wiga wize byinshi ico utarabona. Uciye no kuramba kabisa. So rero inyuma y'ivyo birabaye, hari ikiganiro twakoranye, numvise ngo washitse mu rugo, ariko ukuntu nagusanze wambaye iki, umwambaro ugaragara amenga uri umuntu wo muki, wo mu iparuwase, uri umuntu wo muki, wo mu masengesho. Ndagukoresha ikiganiro, ariko ntiwabashije kunyishura ijambo na rimwe. Woba wari uri mu biki? Ariko inyuma y'ico kiganiro ca mbona filme. Ubu we muvuto, kuri wewe usigaye uri mu biki wewe? Mbo hapo kwanza nanuva kwanza imbere yawe ati ngahanye abantu bose bako barandaba, bakunzi ba Nyishu Media, Imana ishimwe, kubera Imana irakomeye, kandi Imana ifise indi pouvoir idasa n'iz'abandi. Imana irakomeye. Mboje nyuma yahajya maze kuba ndiyimbwa, narahuye n'umuntu mwijoro. Kumbe uyo muntu yakorera Imana, kandi nawe ni yarishanya n'imbwa. Aca arambona, aca aramfata ku mutwe, afashe ku mutwe kuwunye, agifata ku mutwe nyene, ca ndaguruka. Urumva ngurutse ndavayo, maze kuvayo cane ubwenge buragarutse. Ca mbwira ati wewe bari baguhinduye imbwa, mugabo guhera uno munsi urabaye umuntu. Urumva mboha nyene amaze kumbwira ico kintu, mba yaransengeye, afise Bibiliya nini ntare, Bibiliya ishobora kuba ingana n'abantu batanu. Ariko n'uwo muntu wavuze yari imbwa? Uyo muntu umva yari umukozi w'Imana. Akongera akaja mu manya. Ene yarishushanya n'imbwa. Kumbe hariyo n'abakozi b'Imana baba bari muri rya shusho. Kugira bagende gusabira abandi, bagende baraba abantu bagiye baramugara, babamugurura, umva bagende baraba abantu bazimiye, babashira hane mu nzira nyayo. Ujya muntu duga amaze gukira, amaze kuba kandi umuntu nyene nambaye nyene nagiye meze. Tumbwira ati rero ico no akabanga no kwibira. Uza kwambara impuzu, wambare ushanye, wambare nk'umuntu w'Imana. Mbo ushanye nk'umuntu w'umukristo. Bo ajya abakatolika ni bubahwe ntare. Abakatolika ni bubahwe. Ngati ushanye gusa ko Katolika kuya nyene bambara, ushanye nabo arameze mpuzu yampaye, nizo yampaye. Irya joro nyene nizo yaciye amambwira ati guhera uno munsi ugira uzu, kubera sinavuga. Nararaba nkumva nkagira mbwa sinavuga. Bisigura zijya mpuzu niyo waciye uba umuti kugira ngo uvuge. Ziriya mpuzu niyo yaciye azimba, mbati zurazambara uzovuga. Bo hajya nazambara iyo zigiye ujya musi uje muhira hajya nari We wawe aranyirukana, aribagira ko ari wamukotesheje. Bari bamubujije, bari bamubabwiye ati: "Wewe ukazovuga ibintu byose." Aduca agenda burundu, aca imbwa rero y'umukome, kigenda yiruka igenda muri Kongo. Bati: "Rero uzuza urabihora." Hagiye rero abwo no kukunyereka kubera abonye wewe wari ubizi ivyo wanje ko byatanguwe, bati kubera ari ntare, kubera ntarabizi kanamwereke. Mwaye ikiganiro hajya hadani yashatse ko ucerekana abo yarababaye ikiganiro kire gitembere gatwara hatso bo. Mu nyuma yajya rero maze kwambara zirya mpuzu, ndatora ubuntu gusa no munsi aho rero n'umuntu mugabo rero. Twace tubona kandi ikindi kintu cadutangaje, ca tubona filme ishiza kandi wambaye ujya mwambaro nyene. Abantu baca bavuga ati: "Kumbe vya biganiro muhora mugira bice biza kandi birasa na filme." Aho hantu natwe twace tuwajamwo nk'umutego, batwagiriza yuko ibiganiro twakoze vyose ari filme. Bo hajya rero nyuma hajya kubera ikintu cyaciye kihaba, ujya muntu mugiye nkijije hajya ahantu je yarasanze azi ko je nkira filme, kumbe yaranze mu buzima bw'umuntu. Aca ambwira ati: "Ahubwo wewe ubwira ubandanye ubaho, komeza umugabo wawe ukora filme." Je nakina amafilme ca ndabivamwo kubera ibijanye n'ubuzima, urabizi ntari maze kuguzana umugore ni hatari. Mugace mbwira ati: "Kubandanya njya mugabo w'isinema, bana kini sinema." Kandi ziyi nyambaro yampaye na ziyi nyambaro yampaye zokizana abandi bantu hayi nimba nkina filme namba ziyi nyambaro, ndazi inyuma yaje hano benshi bazokira, kandi benshi baraba Inyishu Media bazokira. Iyi nyambaro nambaye hano maze gukiza abantu bakomeye benshi, njyari nakije umuntu agwaye amadayimoni. Ubu rero bisigura rero wajura umuganga rero, gushikiza isaha wajura umuganga. Ntare jewe bumvise mfise pouvoir, muga nambaye kunye. Hariyo abantu rega bigize ngo barananiranye. Uwa mbere nk'ujya Mutama Banderasi nayisha. None we ntubona nk'abo onye erega nyimba wavuye muri burya buzima ukarokoka, ukambara ujya mwambaro, ntubona ko Ayisha na Mutama Banderasi atanga uvuba afise kuri wewe? Ugiye urakoresha ujya musaraba wawe, ntubona ko batsinda? Nakubera akabanga, nk'inyuma y'ukwezi kumwe Banderasi ashaka kumugirira ikindi kintu. Banderasi erega je shaka Aisha. N'ubundi ndaguha wewe, basi uzoze kwanza ndakwereke Mutama Banderasi, umusengere, umukubite kujya musaraba aho ujya Ntare musaraba wawe yosha wamushitse. Yosha ntare. Eh? Ujya musaraba honyene ndamweretse ukunyu aja gucaba ikindi kintu, nawe uzoyibona iminsi iri imbere. Ujya musaraba je niwo wampaye, si umusaraba je nifondeye. Ujya musaraba je ndawufise ukunye ngo ndagenda uri mubi, uri imbere yanjye ndakubona. Ndakumva hajya. Uramubona. Ndakubona direct. Mu buteyi bawe bakuzi ba Nyinshi Media, muriko murumva yuko ubu asigaye ari mu yindi mpwemu. Nimwamubona yambaye ujya mwambaro, azoba ari ku kazi, afise ngo inguvu Imana yamuhaye kuba yaramurokoye akamuvana muri burya bujayisha yari yamujanyemo bwo kubimbwa. Ariko ubu ngaje ari wundi muntu, afise ngo umusaraba wiwe ahaye gasopo Aisha na Mutama Banderas, avuga ati: "Uyu musaraba ngiye kuwukoresha kugira ngo ibirozi byanyu byose mufise, ibirozi byabo bose bafise bashyire." Bashatse babireke kubera je ibintu nabonye bazoyibona. Kandi rero ngo mbabwire kwanza, kandi abakunzi ba Nyishu Media, je bari bampinduye imbwa vya vrai, apana ngo ni ibikino, kubera benshi ndaza barandika bavuga ngo ni ibikino. Ntivyari ibikino, nari imbwa. Ijya minsi bambonye bose je nari umukoma, ariko rero uno munsi nje mu yindi shusho. Uzobona amafilme menshi, nkuko nazoza nkora ujya mugabo wanje wa filme. Ariko rero ishusho je njemwo, Bandera sinayishe musi mikeye nibahunge. Ujya musaraba wawe uzowukoresha neza. Niyo mpamvu ujya musaba je untwaye ubuzima, nibahunge, muzoraba ikintu gikomeye cyane hajya. Imana niyo mwijira akomeye. So ndagushimire cyane Muvuto. None akazina kawe none rega twari dusanzwe tukwita Muvuto, none nk'ubu ko uje ufise izindi nguvu wahawe n'iyo Mana, wambaye zijya mpuzu nyene zo kuza uragwanya izo nkozi z'ibibi, tuzoguma tukwita Muvuto canke tuzokwita akazina bakubatije hariya mu kugira uronke izo nguvu? Bo ujya muntu yambwiye ati: "We naho mwawita Muvuto kubera si izina ribi, Muvuto ni izina ryiza riri mu beranda." Mu Ati, beranda. "We naho guma wita Muvuto nta na kimwe." Yambwiye izina naco yambwiye gusa, icyo yambwiye gusa ni ziriya mpuzu ndazambara mu gihe ngiye gukora akazi. Abantu bose uzimana ni muri filime namba ziriya mpuzu hajya mbariko ndakiza abantu. So ndabashimire cyane bakunzi ba Nyinshi Media, mubandanye mudukurikirana. Mwabonye iki kiganiro n'uyu amajambo yavugiwe muri kino kiganiro, ndibaza yuko muyafise yose. Mubandanye mudushigikira, mudukurikirana, kandi commentaires zanyu zira Ndumva.